Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki yayınımızda qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırovnen beraber soñki adiselerni muzakere etecekmiz, analiz etmege tırışacaqmız. Sinaver ağa, selâm aleyküm, merabañız! Aleyküm selâm, cümleñizge hayırlı bayramlar. Amin, sağ oluñız. Daa çoq bayramlarğa erişmeye qısmet etsin de ve aynı zaman kelecek sene de ana yurtumızda qarşılamağa qısmet etsin. Amin, çoq sağ oluñız. Siziñ de Qurban bayramıñıznı öz adımdan, ATR telekanalınıñ taqımı adından hayırlayım. Aynı zamanda keçen bizim bayraq künümizni de daa bir kere hayırlamağa ister edim ve aqiqaten de İnşalla, bir kün kelir ve Qurban bayramlarını yaqın zamanda, ümüt etem, kelecek sene, artıq işğal etilgen Qırım işğalden qurtarılğanından soñra beraber Qırımda qarşılarmız ve o güzel künlerni körermiz. Şimdi bu güzel künlerni körmek içün çeşit türlü adiselerniñ kerçekleşmesi kerek ve çeşit türlü bu, demek, vaziyetler buna tesir etecektir. Ve hususan soñki Keçken aftanıñ raatlıq künlerinde bir çoqlarnı yüz bergen adiseler böyle quvandırdı dep aytsam, yalan olmaz, çünki aqiqaten de bir çoqları artıq bunı bir fırsat olaraq körip, demek Rusiyeniñ içerisinde inqilâp, bir isyan başlağanını tüşünip ve böylece artıq Rusiyeniñ dağılması meselesi meydanğa kelgenini tüşüne edi ve tüşünmese de böyle ümütlerini seslendire edi. Siz asıl da yüz bergen bu adiselerge, hususan Prigojin ve Vagner paralı askerleriniñ işte bu isyan meselesine nasıl baqasıñız? Siz o kün quvançlı bir şekilde haberlerni taqip ete ediñizmi ya da kene de bazı skeptitsizm bar edi? Doğrusını aytqanda, o haber cayrağan soñ men biraz tüşüncege daldım. Niçün degende, aqiqaten de men onı isyan deyerek çoq qabul etmedim. O isyanğa da çoq oşamadı. Amma menimce bu, bilesiñ, böyle kibi stsenariyler, stsenariyler FSBde çoq, niçün degende, onıñ şimdi baş ağırsı, baş ağırsı nasıl etip de Ukrainanı, birinciden dünyanı ve soñra dünya vastasınen Ukraina, Ukrainanı kondurıp, añlaşma masa üzerine ketirmek. Ondan sebep bu haber cayrağan soñ, elbette, men mıqaytlıqnen ve meraqnen bu meselege, bu meseleni ögrenmeye başladım ve endi çoq keçmey arası O, menim içün belli olundı bu stsenariy olğanını. Niçün degende, birinciden, eger o isyan olğanınıñ özünde, o, Prigojin umumen rus askerlerine, tek Vagnerge degil, rus askerlerine ve rus, Rusiye halqına muracaatta bulunır edi, oğa qol tutmaqta. Böyle kibi muracaat olmadı. Bu, ondan sebep, bu, aytam de, o qadar isyanğa da beñzemedi. Onıñ içün onıñ eki talabı, emiş, neni, Gerasimovnen ve Şoygunı maberin emiş bir şeyler yapacaq ve ilâhre, bu kibi meseleler o isyanğa beñzemey. Ve onıñ talapları işte devletni, devlette devrenmek, devrenme yapıp, yañı bir devletni meydanğa ketirmekni iç bir nesi de yoq edi. Ne çıqışta bar edi öyle şey, öyle fikirler, ne de başqa. Onıñ içün bu mesele, doğrusını aytqanda, şimdi er kes bu meseleni toqtamay ögrenip kele ve mıqaytlıqnen baqalar. Bunıñ neticeleri, niçün degende, mında bir qaç neler taktika adımları olmaq mümkün. Misal olaraq, er kes, siz baqıñ, Prigojin Rostovğa kete, amma Rusiye ve Ukraina darbesinde iç mınasaa deñişmeler yoq. E, ruslar taşlap tutıp kitmeyler. Bu birinci cian cenkinde aynı zaman öyle olğan edi, olar tüfeklerini taşlap çıqıp kite ediler. Mında o şey yoq edi. Yani er şey kontrol altında edi. Onıñ içün ondan da ğayrı, Mında eger de, eger de, aytayıq böyle, mende böyle bir fikir bar, olarnı aqiqaten de bu Beyaz Rusiyege keçirmek meselesini böyle bir şekilde stsenariyleştirdiler. Niçün degende, menimce, eger de böyle kibi stsenariy olmay turıp, Eger de ular andan çıqıp Beyaz Rusiyeye kitken özünde, endi dünya biraz bu meselege başqaca baqacaq edi. Emiş, Rusiye azırlana bu Beyaz Rusiye tarafından ücüm yapmaq. Ve bu alda, bu alda Beyaz Rusiye halqı ve umumen andaki olğan insanlar bu meselege nasıl baqacaq edi ve aqiqaten de belkim anavı Poloniya sıñırını endi çetel migrantları degil de, Beyaz Rusiye vatandaşları başlar edi qaçmağa. Belkim, böyle bir şeyden saqınıp turıp, böyle bir manövr yapıp turıp, olarnı anda kirsettiler. Sankim dersiñ, Lukaşenko sebepçi oldı bu isyannı toqtatmaq, bu Rusiyedeki olğan devrenmesini ögüni almaq ve ilâhre. Ve elbette, olar qayda? Mında, mında, menim fikirimce, çoq misal şübeli sualler meydanğa kele. Yani, Belorusiye artıq o qadar Rusiyeniñ tesiri altında qalğan bir ülke ki, onı mustaqil bir ülke, mustaqil bir devlet olaraq adlandırmaq mümkün degil, ki Putin istese, Vagner askerlerini anda bu devrimni, bu inqilâpnı yapmayıp da yollay bile edi. Çünki onda nükleer silâhlarnı yerleştirmesini bile, amma Vagnerlerni yerleştirmek içün bir çare tapmazmıydı? Mında, qardaşım, biraz başqa mesele. Mında bu Beyaz Rusiyeniñnen bağlı degil. Bu umumen Ğarpnen bağlı, dünyanen bağlı. Eger de Rusiye açıqtan-açıq Vagneri mından alıp turıp, anda taşlağan olsa, Demek, NATO başqaca davranmaq kerek edi, Poloniyağa, Litvaniyağa, Latviyağa, Estoniyağa. Doğru? Amma mında, sankim dersiñ, olarnı anda taşlamadı. Bu, şimdi başqa bir şekilde olar anda keldiler, emiş. Mında böyle bir manövr olarda. Olar anda şimdi Vagner anda bardı ve lâkin o rus askeri şekilinde barmadı. Olar şimdi bu bu közde tutulğan, sözde tutulğan ya da sözge berilgen inqilâpnı ögüni alaraq, endi emiş merametlik yaptı ne Lukaşenko ve olarnı ebet qayda yollaycaqlar? Rusiyede qaldırmağa mümkün degil, çünki Demek, onıñ neticesi isyan, bilmeyim, cenk başlanacaq Rusiyeniñ içerisinde ve soñra bu qalabalıq neticesi ne, qayda barıp çıqacağını dünya da bilmezden, mında Lukaşenko. Merametlik yapqan dayın bir böyle bir şahs meydanğa kele, dünya ögüne tura ve dey, keliñ mağa, u meseleni bastırayıq ve soñ bu çareni baqarıq degen dayın ola. Böyleliknen olar Rusiyeye kirele, Beyaz Rusiyege keleler. Amma olar endi Nasıl yapacağın o başqa mesele. Amma böyle bir spektakl şekilinde olar kirdiler anda. Yani, misal olaraq, eger ki bu versiyanı köz ögünde tutacaq olsaq ve onıñ etrafında laf etecek olsaq, şimdi, deyelim ki, böyle bir stsenariy, böyle bir oyun quruldı ve Vagnerlerni, demek, Belarusqa bu şekilde olar kirsettiler. Maqsat, siziñ fikirñizce, Ya şimdi neden endi ibaret? onı, şimdi endi bir qaç başqa stsenariylerni endi közde tutalar. Vagnerler şimdi, baqıñ, mında böyle bir mesele bar. Şimdi Vagnerge endi Beyaz Rusiye vatandaşlarınıñ sırasından askerlerni toplamaq çareleri olacaq. Soñ? Yani Kiyevge mi Rusiye... saldıracaqlar? A? Kiyevge mi saldıracaqlar? O başqa mesele, qayda olarnı azırlaycaqlar, qayda olarnı azırlaycaqlar. Siz eger de baqqan olsañız, tamam o künleri bu Vagner Rostovdan soñra Moskvağa yol aldı degende, Poloniyağa qoşumça tanklar kirsetildi, bu NATO tarafından. Elbette, olar añlaylar, olar er bir nesini közde tutalar. Er şey ola bile. Niçün degende, unutmayıq, Poloniyanen Litva Tamam onıñ yanında, Poloniyanen Litvanıñ arasında da bu NATO blokuna kirgenlerine baqmadan, olar böyle sıqı, olarnıñ bağı pek zayıf. Litvaniyanen bu Poloniyanıñ arasında Kaliningrad, a o tamam degende baza, o bu Aqyarğa, Aqyarda Qara deñiz bu bazası olğan olsa, bu Baltıq deñizinde bu Kaliningrad bazaları. Bu çoq büyük arbiy baza ruslarnıñ. Onıñ içün mında çeşit meseleler ola bile. Ve baqıñ, kene de Tünevin ğaliba olıp keçti, tünevin ya da qaysı, ya da o birisi kün tekrar tırıştılar bu Beyaz Rusiyenen Poloniya arasındaki sıñırnı tekrar bozıp, migrantlarnı keçirmeye böyle kibi bir ne adım yapıldı. Şimdi Poloniya, elbette, onı endi ilân etti, tekrar sıñırnı küçleştirecek ve böyle kibi yollarğa, böyle kibi adımlarğa yol bermemek içün sıñırnı küçleştirecek öz tarafından. Onıñ içün bu bir mesele edi. Amma mında, mında daa ekinci tarafı bar, menimce. Böyleliknen, menim de razım böyle bir fikirge. Böyleliknen, FSB dünyağa, aynı zaman Amerikada, Amerikağa böyle bir mesaj yolladı, Baqıñ, Putin yaman deysiz, ebet, amma böyle kibi soyları kelse, Prigojindayın soyları kelse, daa beter olacaq ve dünyanıñ kelecegi bularnıñ elinde olacaq. Amma bu nasıl insanlar olğanını siz bu aylar içerisinde kördiñiz. Yani insannı bir qırmısqa yerine körmezden urıp öldüre ediler. Özüñkilerin özleri urıp öldüre ediler ve onı mesaj olaraq dünyağa. yollay ediler. Yani Putinniñ yerine böyle soy kele bile. Ve soñra, soñra dünyanıñ kelecegi daa beter bir vaziyetke qalmaq mümkün degen bir, degen kibi bir mesaj yollanıldı. Ondan sebep şimdi, men bellesem, endi diplomatik usullarnen işleycekler. Kene de bu, men aytqandayın, olar tırışacaqlar şimdi bu Ğarp tarafından basqı yapma Ukrainağa da bu añlaşma masa üzerine oturtmağa. Yani biz, elbette ki, bu adise neden sebep meydanğa kelgeni, nasıl şartlarda yüz bergeni ve ya bunıñ bir stsenariy olıp olmağanını, menim fikirimce, bir qaç vaqıttan soñra endi böyle kesen-kes añlaycaqmız, Prigojinniñ, demek, Belarusta olacaq vaziyeti ile Demek, analizler yapa bilecekmiz. Amma bilesizmi, men şimdi siziñ fikriñizni, siziñ bu tüşünceleriñizni diñledim de, menim tüşüncelerim bunen bağlı biraz farqlı. Men sizge açıqlayım, belki siz qarşılıq kösterersiz ve razı olmazsıñız. Ya da belki de mantıq körersiñiz. Çünki men mantıqiy ceetten mına bu adiselerge baqqanım vaqıt, elbette ki, siziñ aytqanlarıñızda da büyük bir mantıq bar, amma yani sonuç olaraq baqqanımız vaqıt, Eñ çoq zarar, eñ çoq darbe yaşağan ve em imidj tarafından, em reputatsiya tarafından bu Putinniñ kendisi oldı. Malüm olğanı kibi, bu Vagner paralı asker şirketi bu FSBniñ bir leyhası edi. Olar Afrika, Libiya ve Suriyede Putinniñ adına, demek, böyle qapalı operatsiyalar kerçekleştire ediler ve bunıñ içün lider olaraq özüniñ dostu ve atta aşçısı, şorbacısı Prigojinni qoydı. Amma vaqıt keçtikçe Prigojin küçlenmege başladı ve askerler arasında özüniñ avtoritetini, demek, özüniñ böyle isimini kötermege başladı ve, körünişke köre, siyasiy preferentsiyalarnı elde etmek ve bu Kremlniñ, demek, qullelerinden birine açıq bir şekilde saip olmaq içün areketler başlattı ve bu sebepten Şoygu ve Gerasimovğa açıq bir şekilde, demek, küfür etip, yaman sözler aytıp, olarğa, demek, bu şekilde bağıra edi. Putin onı qanadı altında tutqanı içün bu künge qadar iç bir şey oña qarşı aytmağan edi ve bu Prigojinniñ yapqan isyanı, bir darbesi Putinge yapılğan bir isyan degil edi, inqilâp degil edi. Yani o, tamamen Şoygu ve Gerasimovğa özüniñ tenqitlerini seslendirerek, o, bütün Putinniñ bu sözde mahsus operatsiyasınıñ muvafaqiyetsizliklerinde sadece olarnı qabaatlay edi. Putin yahşı, amma Şoygu ve Gerasimov normal bir şekilde ordunı idare etip olamaylar. Ve işte biz, Vagnerler, bütün müim noqtalarnı tutamız, biz çoq ğayıp beremiz, amma sizler, demek, muvafaqiyetsizsiñiz ve iç bir şey becerip olamaysıñız. Bu sebepten olarğa qarşı böyle bir isyan başlattı. Aynı zamanda, bilesiñiz, Şoygu ve Gerasimov birinci iyülge qadar Rusiye Savunma, Mudafaa, nazirligine qoşulmağan, bu çerçivede añlaşma imzalamağan episi, em şahsiy ordular, em de digerlerniñ olarnen añlaşma imzalamaq mecburiyetini meydanğa ketirdi ve birinci iyülge qadar Prigojin ordusı bunı imzalamaq mecbur ediler. Kadırovnıñ aksine, o, bunı imzalamağa red etti ve artıq elinden ordunı coymağa başlağanında eñ soñ yapıla bilecek areket Bunı olaraq böyle bir areketke başvurdı ve böyle bir areketke başladı. Körünişke köre, Putinniñ onı destekleycegine inana edi, amma Putin bunı vatan ihaneti dep adlandırdı ve olarğa böyle olarnı cezalandıracağını garantiya etti. Soñra cezalandırmaycağını garantiya etti ve Belarusqa olarnı yolladılar. Amma mında müim bir noqta bar. Putinniñ açıqlamasına baqacaq olsaq, Volodin, Medvedev ve Rusiyeniñ eñ yuqarı iqtidarınıñ mertebelerine saip olğan insanlarnıñ uçaqları Moskvadan Sankt-Peterburg ve Valday taraflarına ayrıldılar, yani olar da bu adisege şaşqanı közlenile edi o künlerde. Ve o sebepten Putin başta bir şey ayta, soñra diger şey ayta, başta cezalandıracam dey, soñra cezalındırmaycam dey, başta vatan hainleri dey, soñra dey bular Mudafaa nazirliginen añlaşma imzalaycaqlar, bazıları Belarusqa kete bile, kim istemese, evlerine ketsin, dep ayttı. Yani Vagner tamamen onıñ közlerinde artıq bir telüke olaraq. Köründi ve bu çoq büyük em Rusiye, em Putin, em Putinniñ iqtidarı içün büyük bir darbe oldı, büyük bir imidj darbesi oldı ve mında eñ çoq mağlübiyetke oğrağan Putinniñ kendisi oldı. Yani bu stsenariyni, misal olaraq, bu şekilde kerçekleştirip, özüne bu kibi darbelerni almaqnıñ mantığını şahsen men körmeyim. Men asıl da bu adiseni böyle tüşünem ve menim fikrimce, şimdi Prigojinni ya Belarustanda oturtacaqlar, ya Afrikağa yollaycaqlar, amma Vagner askerlerine Putinniñ ihtiyacı olğanından sebep, olarnıñ bir qısmı Mudafaa nazirliginen añlaşma mecburiyetinde qalacaq, tizmege. Çünki Vagner askerleri Rusiyeniñ daimiy ordusınen qıyaslanğanı vaqıt ğayet küçlü ve disiplinli askerler ve olar olarnıñ tecrübesi biraz daa fazla olğanı içün Putinniñ bu askerlerge ihtiyacı bar. Ve aynen bu sebepten daa tünevin cezalandıracam degen Prigojinnen añlaşmaq mecburiyetinde qaldı Putin. Yani men böyle körem bu adiseni. Ebet, çoq meraqlı fikirler, amma bu fikiriñiz, bilesiñ, nenen bağlı? Umumen, Kremlnen Rusiye ealisinen arasında olğan munasebetlernen. Siz tışqa çıqmaysız. Kreml işte öz halqını o eşek, onı adam yerine körmey ve eşek dayın qullana, kerek olğanda, men bilmeyim, top yerine de işlete bile. O, ekseriyetnen, ekseriyetnen mında, menimce, Bu, böyle bir neni bağnı baqmaq kerek, Rusiye ve dünya. Aynı zaman bu NATO, aynı zaman bu Amerika ve onıñ yanında olğan devletlernen bağlı. Niçün degende. Amma bu dünyada, dünyağa da kösterdi Putinniñ zayıf olğanını, em siyasiy, em memuriy añlamda iç bir şeyge tesir etip olamağanını. Mında Mında Putinniñ zayıfligi ne şekilinde kösterildi? Siyasiy ve memuriy añlamda. Yani siyasiy. Keliñ, keliñ baqayıq. Menimce, Putinniñ zayıfligi, zayıfligi, o endi bir yıl evelsi kösterildi, ne zaman Kiyevni üç künde almazdan Bu, olarnıñ ücümi tamam degende cenkke çevirildi ve atta bu künge qadar olar neticesine irişamadılar. Onıñ içün ta bir yıl evelsi endi dünya içün Putinniñ zayıfligi kösterilgen edi. Yani böyle mantıqnen öyle olsa dünyağa. Körüngen edi. Böyle mantıqnen öyle olsa dünyağa baqmayıp Vagner askerlerini Belarusqa yollay bile edi. Zaten dünya qarşısında men zayıfım, zaten olar meni bir bir şey yerine qoymaylar, ne içün men şimdi böyle stsenariyler yapıp em özüme, imicime darbe berecem, em de dünyanı diqqatqa alacam dep, o da Vagnerlerni adiy bir şekilde Belarusqa yollay bile edi. O, çoq şey yapa bile edi, velâkin unutmayıq, bugünden bugün bizler deyik, Belorusiye serbest degil ve ilâhre, lâkin Belorusiye özüni dünyada bağımsız bir devlet şekilinde tırışa alıp barmağa, doğrumı? Lukaşenko da özüni prezident dep ayta, amma iç kimse onıñ prezident olğanını qabul etmey ve Belarusnıñ mustaqil bir devlet olğanını qabul etmey. Qabul etmey, amma oña baqmadan kene de mecburler kimerde bir onnen netmeye, qaysı bir munaqaşalar alıp barmağa. Men bilmeyim ne şekilde de, lâkin er alda, er alda mında, bilesizmi, bu endi eger de Putin siz aytqandayın, istegendayın yollağan olsa, Bu endi Belarus, yani Beyaz Rusiye işğal astında olğanını kösterecek edi. Ve o alda, o alda bu Beyaz Rusiye askerleri arasında bayağı bir, men bellesem, bozğunlıq ola bilir edi. Unutmayıq, bazı bir şeylerni adiy insanlar öyle qolaylıqnen añlamay. Bu. men bilmeyim qaysı bir şahmat partiyalarını. Onı grossmeysterler añlay. Onıñ içün men bellesem, o aynı zaman Rusiye halqına degil, amma Rusiye halqınıñ ögünde bu aytqanıñıznı köz ögüne alacaq olsaq. Baq, meraqlı bir neler, adiseler olıp keçti. Vagnerni, Vagnerni, Vagner askerlerini çeçeklernen qarşıladılar, e? E, suv, yemek atta bere ediler insanlar. Yani, amma niçün bu fursatnen faydalanmayıp, halqnı ayaqlandırmadı? Mında Prigojin, Prigojin özü instrument şekilinde. Ve men bellesem, men bellesem, ebet, bu birinci künleri olıp keçti böyle bir haber. Şimdi Şoygunen Gerasimovnı netmeye başladılar. Ya soñki ne haber nasıl? Surovikin qayda? Ya Surovikin Şoygunen Gerasimovnen degil de, onı Prigojinnen bağlaylar. Onıñ içün mında siz aytqandayın, bu külleler arasında elbette tartışmalar ketedi. Ondan da ğayrı, o eskiden de bar edi, FSBnen MVDniñ arasında tartışmalar, F, bilmeyim, FSBni E, GURnen, anda çoq meseleler bar. Velâkin, velâkin, siz, siz bağışlarsız, mında unutmayıq, keliñ biraz tarihnı köz ögünden keçireyik. Birinci cian cenki. Rusiye yıqılacaq, e, dağıldı. Amma onı bolşevikler vastasınen kene de topladılar. Ve dünyağa serbest memleket, serbest yañı Rusiye meydanğa ketirildi degen neticesinde biz kördik, Rusiye kene de imperiya şekilinde qaldı, e? 91 senesi dağıldı. Amma neçündir kene de Rusiye imperiya şekilinde canlanmağa başlandı. Ya çünki iqtidarğa er daim revanşistler kelgen ediler. Mında, mında KGBde, şimdi endi FSBde pek çoq stsenariyler vardır. Vaqıt-vaqıtınen biraz sersitme, sarsıtma de halqnı, amma kene de esas küçler tahtta qalmaq maqsadınen. Siz deysiz, men bilmeyim, Medvedevlerniñ uçaqları, olarnıñ uçaqları, bularnıñ uçaqları. Olarnıñ uçaqları Moskvadan çıqıp ketkenlerini neçündir körmedik. Olarğa bu olar uçaqnı urıp tüşürgende, gelikopterlerni urıp tüşürgende olarğa qarşılıq kösterilgenini körmedik. Ve, baqıñ, eñ esas menim içün, eñ esas bu Rusiye-Ukraina darbe sıñırında bu mesele iç bir böyle körümli şekilinde onıñ tesiri olmadı. Ukrainağa tesiri iç bir şekilde, çünki bilesiz, mında daa bir stsenariy bar, Sinaver ağa, onı da işte aytalar, sanki dersiñ, malüm olğanı üzre, Ukraina ordusı artıq doquz aydan berli bu qarşı saldırığa, qarşı ücümge, taarruz dep aytamız biz, bu taarruzğa azırlanalar ve, demek, böylece Ukrainanı. provokatsiya etip, tezden bu taarruzğa fırsatnen faydalanıp, demek, başlatmasını beklegen Rusiye ve Prigojinniñ aytqan, sanki dersiñ bizim yanımızda 25 biñ asker bar da ve ilâhre, bular cebede Ukraina ordusını beklep bir darbe urmağa planlaştırğanlar. Ve sanki dersiñ Ukrainanı bu şekilde provokatsiya etmege tırışqanlar. Amma Ukraina Mudafaa nazirligi de özüniñ içtimaiy ağlarında belgilegenine köre, sadece olar bunı taqip ettiler, közlemlediler ve sadece izley ediler. Yani Ukraina meselesine baqacaq olsaq, bizge iç bir şekilde bu tesir etmedi. Ukraina özüniñ taarruzına azırlanmağa devam ete ve taktiksel operatsiyalarnı cebede devam ettire edi. Bugünge Da, devam ettire. Amma bu aytqanıñda da can bar. Niçün degende, öyle bir stsenariy de belkim közde tutula edi. Ukraina şimdi canlanır böyle bu Prigojin yapqanını çevre çetine baqmazdan ögge sürer ve böyleliknen qamaçavğa tüşe bilir edi degen öyle bir taktikni de köz ögüne tutmaq mümkün. O da bar, bu ihtimal asılda, amma Ukraina bu meselede menimce ğayet böyle, nasıl deyler, doğru ve şekilde davrandı. Mında tek Ukrainanen bağlı degil, niçün degende, olarğa tıştan da aytqandırlar, çoq aşıqmañ, biraz baqayıq bu mesele qayda alıp baracağını. Niçün degende, olar özleri de bir kere başından añlamadılar ve ale bugün daa onı aytam da, informatsiyanı toplap turıp, mıtlaq ne neden sebep yapılğanını ve ahır soñ fikiri neden bağlı olğanını, ebet, onı olar izleycekler ve kene de bu şeylerge azırlıqlar körecek. Niçün degende, siz baqıñ, biz Rusiyeni tek bu Rusiye ve Ukraina darbesinde pay biçemiz, doğrumı? Amerika olsun, NATO ştabı olsun, Rusiyeni umumen dünyada nasıl alıp barğanını. Çünki rus askerleri tek mında bu darbede degil de, Suriyede de bar, Kavkazda da bar. Yoqsam, eger de böyle bir şey olğanınıñ özünde anda tesiri olmaz edi. Mıtlaq olur edi. Ve neçündir olmadı. Olmağan sebebi tamam degende bu köz altında yapılğan böyle bir isyan demegim. Kontrol altında olğan böyle areketler. Çünki bilesiz, çoqsuları sevindi bunen Rusiye dağılacaq dep. Onı bilesiñ, onı çoq bu neler sotsial bağımlarda o arbiy ekspertler degil de ve professional agentler degil de. Onıñ içün men añlayım, oğa baqacaq olsañ, mantıqqa uymağan bir ne areketler olıp çıqtı. Siz baqıñ, Rusiye, Rusiye halqı, Rusiye vatandaşları ne qadar bu Rusiyenen Ukraina arasındaki alıp barılğan cenkke ne qadar Rusiye tarafını çekeler, Putinniñ tarafına qol tutalar. Ve ebette, bilesiñ, endi o qadar çoqsa eşek miyi aşamadı. Ve bu Prigojin men Moskvağa kitem degende, işte bu bilesiñ, ne Şoygunen, ne Gerasimovnen bağlı edi. Moskva degende, birinciden Kreml, Kreml degende kimni közde tutula? Putin, doğrumı? Devlet başı, devlet başı. Onıñ içün, amma adiy. Rus vatandaşları özlerini nasıl alıp bardılar? Biz endi aytıp keçtik, e? Çeçeklernen qarşıladılar, başladılar, men bilmeyim. Atta böyle bir informatsiya olıp keçti, kimmersiler başladılar para da bile toplamağa askerlerge, ebet, aş-suvğa, bilmeyim bir şeyge. Amma diger taraftan, amma diger taraftan, Sinaver ağa, olarğa qarşı çıqqanlar da oldı. Misal, Putinniñ açıqlamasından soñ Wagner askerlerine Vı çto, ne slışali, çto skazal Putin degen böyle bir olarğa basqı da yaptı halq. Aynı zamanda Wagner askerleri Rusiyeniñ uçağını, bir uçağını ve helikopterlerini, yani vertolötlarını tüşürdi, uçucılarnı öldürdi. Yani bu da mı planda edi? Bu, siz bilesiz, baq, er bir stsenariyde qaysı bir neler ola bile, doğru? İstisnalar. E, özde böyle büyük, çoq adam bu proyektlerde iştirak etkeninden sebep, elbette, öyle istisnalar ola bile. Amma er alda, keliñ baqayıq bunıñ neticesi. Ve er alda, er alda, Bilesiz, men bu bu vaqianı ne şekilinde müsbiy tarafını menim menim közümde körüne. Bilesizmi ne? Ana o Çehovnıñ divardaki ilinip turğan tüfek erte-keç atmaq kerek, e? Bu de şimdi olar böyle bir spektakller işletkeniniñ özünde, u de qaysı bir vaziyette u endi olarnıñ köz altından çıqa bile ve aqiqaten de böyle bir isyan da meydanğa kelmek mümkün. Ya artıq kim bu isyannı teşkil etecek? Bilesiz, men bellesem, 17 senesi işte bu Leninnen bağlı degil edi, bu isyanlar. Amma Lenin onı işletti, ve ahır soñu devlet başına keçti. Mında da belgisiz, kim onı işlete bilir. Putin, şimdi endi paralel şekilinde köstereler. Baqıñ, Prigojinge, Prigojinden neni alıp taşlaylar, amma Navalnıynı şu künleri protsessleri kite. Tamam deende emu inkriminiruyut podgotovku gosudarstvennogo perevorota. Navalnıyge. A Prigojinden alıp taşlamağa tırışalar, e? A mında meraqlı, çünki Putin-Prigojin munasebetleri biraz farqlı olğanından sebep ve Putinniñ de Vagner askerlerine ihtiyacı olğanından sebep, mence, böyle bir añlaşma mecburiyetinde qaldı. Bilesiz, Rusiyeniñ tarihinde çoq öyle nete edi, Prigojinni öldürmeye iç bir şey degil edi. Aynı zaman bu künleri em de Onıñ Moskvağa kirecegine men asıl da pek işanmay edim. Yani Moskovanı ne yapacaq edi, işğal mi etecek edi, ya Kremlinge kirip Şoygunı veya Gerasimovnı mı çıqaracaq edi? Şoygu Kremlde oturmaydı. Şoygu Kremlde oturmaydı. E, onı aytam da. E, zaten belki Putinge kelgendir yardım istemege, qaydan bileyim. Amma menimce, bilesiz, Rostovda eñ çoq üzülgen bu Yanukoviç olğandır bu adiselerge. Yani Yanukoviç, mence, şaştı olan bitenlerge. Amma, amma kimse, amma kimse baqmadı, qayda qaçıp. ketti Yanukoviç, e? Kimse baqmadı. Çünki Yanukoviç artıq o qadar merağında degil ki, iç kimseniñ artıq qayda ketkeni de önemli degil. Amma mına, bilesiz, daa böyle bir meydanğa sual kele. Şimdi bu Vagnerler adisesinden soñra, Ukrainanıñ, demek, tepkisinden soñra, dünyanıñ reaktsiyasından soñra, Rusiyeniñ bir soñraki, nevbetteki, ilerideki areketleri neden ibaret olacaq? Yani bazıları dey ki, işte, Putin artıq daa sert saldıracaq. Men deyim ki, daa sert ne yapa bile? Zaten o qadar çoq şey yaptı. Yani daa sert ne ola bile ki? Eñ çoq nükleer qullanır. O da, işte, şübeli sual. Mına, mına enden soñ, enden soñ hala tek olarnıñ elinde bu nükleer meselesini kene de ortağa çıqarıp qorquzmağa, doğrumı? Ya, zaten çıqardılar. Mına, Zaporojye atom elektrik stantsiyasını mayınladılar. Qırımnıñ Ermeni Bazarda yerleşken Ermeni Bazar Titan zavodını mayınlarnen Men bellesem, Krasno, men bellesem, bu Krasnoperekopskte zavodı netedir, himzavod. Onıñ içün Yani mında. siziñ fikriñizce, bu mayınlamalar sadece şantaj ve qorqutuvlarnen mi bağlı, Yo, yo, ya yo, da yo, aqiqaten yo. de mi qullanma, böyle terakt azırlığındalarmı? Siz baqıñ, doğrusını aytqanda, Rusiye, Rusiyeni alıp barğan cenki köstere, olar onı nete, amma soñ eger de olarğa taşlap ketmeye kerek olsa, olar çaresiz, olar onı patlata bileler. Amma eger de, eger de, men bellesem, eger de böyle kibi adımlar yapılsa dünya tarafından ve aynı zaman Ukraina askerleri tarafından, bilesizmi, birinci neni yıqmaq kerek olacaq? Bu Qırım köpürini. Ne zaman askerler körerler, olar qolaylıqnen çıqıp olamazlar, olar çuval içine tüşken dayın alğa tüşkenlerini körip turıp, böyle kibi vaziyette olar belkim başqaca özüni alıp barırlar. Kelgen prikazlarğa de boysunmamaq ola bile. Çünki bu endi olarnen, olar özleri anda qalacaq, episi ölmeye azır degiller. Olar cenkke kittiler ölmemek içün, ğalebe qazanıp, yahşı yaşamaq içün. Aynı zaman rus askerleri böyle bir nenen keldiler. Yo, Doğrumı? yo, olar menim fikirimce, bilesiz, mında kelip ğalebe qazanıp yahşı yaşamaq içün degil de, biz yaman yaşayıq, siz de yaman yaşañız içün keldiler. O, o, işte, onı nasıl, nasıl baqsañız, kene de bir qaç vaqıtte, bir qaç vaqıtte, bilesizmi, bu Afganistan cenk, Afganistanğa kirgen soñ, sovet askerleri Andan qaytqanda neler ketire edi? Magnitofon, jvaçki, bilmeyim, bir şey, amma subayları, kovrı, da, bilmeyim, bir şeyler, ana öyle kibi şeyler. Rezalet. Ya mına, Sner ağa, bu Zaporojye nükleer stantsiyasını, Titan zavodını dep ayttıñız da, işte, A, bir şiddetli yağmur yağmağa başladı. Bu aralar Kiyevde çoq yağmur yağa, arqadaşlar. Şimdi bu Zaporojye ve Titan zavodı aqqında laf etecek olsaq, mında böyle bir fikir bar ve men asıl da bu fikirni mantıqlı körem ve bu fikirni savunmağa azırım. Mına Bu zavodlarnı mayınlağanlarınıñ sebebi mıtlaq olarnı patlatmaq içün degil de, Ukraina Silâlı quvetleri artıq bu civarlarğa yaqınlaşqanı vaqıt Ukrainanı ve ğarbiy ittifaqdaşlarımıznı bularnı patlatmaqnen qorqutıp, Ukrainanı muzakere masasına oturtmaq niyetinde ola bileler, degen fikir bar ve men bu fikirni mantıqlı olaraq körem. Çünki olar içün Zaporojye nükleer stantsiyasını, Titannı patlatacaqmız dep qorqutmaq, bularnı patlatmaqtan daa faydalı. ve daa menfaatına, çünki er alda Ukrainanı şimdi muzakere masasına oturtıp bir ateşkes ilân etmege ve Rusiyeniñ işğal etilgen sıñırlarda toqtalması ve bu, demek, cenkniñ bu şekilde buzlatılması eñ çoq Rusiyeniñ menfaatinedir, Rusiyeniñ faydasınadır. Ve o sebepten Ukraina razı olmasa bile, Çernobılni körgen, bilgen, atta İsviçrege ulaşqan bu, demek, kirli avalar, kirli radiatsiyalar Ğarpnı Ukrainanı. Zeerlengen, zeerlengen. Ğarbiy ittifaqdaşlar Ukrainanı bu masağa oturtmağa, işte, zorlay bile. Ve bu noqtada çoq telükeli, çünki bizim ğalebemizniñ, ğalebenen yekünlenmek içün, bu cenkniñ yekünlenmesi içün biz ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ silâhlarına muhtacmız. Eler, eger olar bizge silâh bermeycek olsalar, biz aqiqaten de bu cenkni savaşnen yeñmege biraz zor olacaq bizlerge ve bu aqiqat. Mında aytqanıñ iç meni ondan ögüne fikirime qarşı körmeyim. Niçün degende, men aytmadım ki, olar onı bu şantaj şekilinde işletmez demedim. Men dedim, ahır soñu, eger de şantaj kerek olsa, olar onı yapacaqlar. Onı sen baqıñ, Donetsk bugün ne şekilinde? Misal olaraq, Mariupol ne Mariupolden qaldı? Bir şey qalmadı, e? Yani, olar soñuna qadar onı şantaj şekilinde işleterler. Amma endi o şantaj çalışmağanından soñra ne yapacaq? Onıñ içün men aytam, onı ögüni almaq içün olarğa bu Qırımdan çıqış yolunı kesmek kerek. O alda, o alda böyle bir ne kelgeniniñ özünde, onı, men bilmeyim, noqtasını basacaq subay olam, asker olam, o belkim tüşünip basmaz. Belki. Belkim basar. Amma er alda, er alda, onıñ içün men aytam, o yolnı birinciden kesip, soñ bular çuval içinde qalğan dayın olğan soñ, olar başqaca tüşünmege başlar. Çünki aynı zaman asker, çoq bu subaylarnıñ qorantaları anda. O FSB belkim çıqarğandır. Kene de tıştan kelgen FSB hadimleri. Amma Qırımdaki bu başta SBU-ğa çalışıp, soñ FSB-ge keçken soyları, qorantaları anda. Onıñ içün men bellesem, mında aytam da, er şey ola bile. Çünki Rusiye, unutmayıq, Rusiye, ana o bizde eskiden qalma bir ad bar, bir söz bar, Rusiye, rusnıñ basqan yerinde ot ösmey deyler. Neden sebep bu? Tarihten kelip çıqqan al. Baqıñ, qırımtatar halqında böyle bir söz bar, e, Qaçıp kitseñ de, saçıp kit. Bularda aksine. Bularnıñ bas, ayağı basqan yerinde ot ösip. Bular, bularda şöyle, qaçıp ketseñ, yaqıp ket. Yani. Bular, bular, bular qaçmazdan kelgen özünde, ayaq bastım, endi ayağını kötergende o yerinde, ana o kislotağa beñzerek, bilesiñ, er şey ğayıp ola. Amma şaqa-maqa bir tarafqa, bu telükeli bir şey. Misal olaraq, Titanı alacaq olsaq, aqlıñızdamı, 2018, ğaliba, senesi, men yañlışmasam, anda, demek, bu kimyasal Avariya olıp keçken. E, kimyasal maddeler avağa çıqqan edi ve Ermeni Bazar etrafları ğayet zarar körgen ve zeerlengen edi atta. Şimdi olar zavodnı mayınlaylar ve bu bu mayınlanğan zavodda tahminen 200 ton ammiak mevcut. Ammiak, malüm olğanı kibi, ğayet zeerli bir maddedir, kimyasal madde. Amma onıñ bir avantajı bar, O, avada ruzgâr nerege ursa, anda tez uçıp kete. Amma, yani, mındaki böyle Çernobıl vaqtında olğanı vaqıt, işte, köklerge köterilip, mında balaban böyle qara bulutlar meydanğa ketirilmesi ihtimalı da bar, elbette ki, amma burdaki qıyaslanğanı vaqıt bular tez uçıp keteler ruzgârnen. Amma er alda bu telükeli bir şey, yani bu Titan ve atta Zaporojye nükleer strantsiyası ve ilâhre patlatılsa, bu Qırımğa büyük bir zarar berecek kibi körüne, degilmi? Mında, mında, bilesiñ, dünyanıñ qasevetlendirgen vaziyeti olur, mıtlaq Qırımğa zarar ketirecek, ketirecegi degil de, olarğa zarar ketirilecegi. E, Niçün o, degende, men, men bizim açımızdan aytam, e. E, niçün degende, Qırımdan yel qayda kete bilir? Balkan memleketlerine. ZAES de qaydan kene de Merkeziy Avropa devletleri tarafına nete bile. Onıñ içün, bilesiz, mında olar ondan çoqsı saqına. Em Rusiye onı bile. Rusiye onı bile ve, bilesiñ, bu ayrı, ayrı neler, bu informatsion cenkini alıp barğan agentleri, agentleri, Avropada olsun, Amerikada olsun, olar daa onı qabarttırıp turıp, daa beter vaziyetlerni köstermeye tırışalar da ve andaki halqnı olsun, siyasetçilerni qorquzmağa, közlerini qaytarmağa tırışalar. Ebet, baş maqsadı, olar Ukraina yardımnı toqtatmaq maqsadınen. Çünki olarnıñ fikirleri nasıl? Ne qadar çoq silâh berilse Ukraina, o qadar çoq devam bu cenk devam olacaq da, daa çoq insan ölecek. A eger bermegende ne olacaq? Ne qadar çoq bermese, o qadar tez Ukraina ğayıp olacaq, Rusiye olarnıñ sıñırlarına barıp çıqacaq. Ya, Öylemi? bu, mına Sinaver ağam, aytasıñız da, men de idraq etem aynı zamanda bu olğanlarnı. Şaşılacaq bir şey, yani bu qadar çifte standartlıq, bu qadar işte olan-bitenlerni qapalı-örtüli bir şekilde çevirip-evirip başqa bir şekilge ketirmek, bu Aqiqaten de rus propagandasına bu mesele etrafında mukâfat bermek kerek. Yani Ular, sen ular saldırasıñ, yüz, sen ular yüz saldırasıñ, yıldan soñra beri. dey ki, e, sen saldırasıñ, soñra sen özüni qorçalaysıñ dep, daa da beter saldırasıñ ve deysiñ ki, bu savaş bitecek, eger qorçalanmasañ, Er şey yahşı ola, qorçalanmasañ zaten işğal etilecek, yani ve bu propagandanı olar sadece özüniñ ülkesi içerisinde degil, em Türkiye olmaq üzre bir çoq başqa ülkelerde de tarqatalar, yani bu qadar aqiqaten de. Olar, olarnıñ, canım, olarnıñ propagandası dünya üzeri yüz yıldan berli çalışıp kelgen propagandası. Sovet hükümetiniñ içerisinde ne qadar miyler bar edi, marksistsko-leninskiy, bilmeyim, daa bir şeyler. Olar bu ilmiy unvanlar qazana ediler. Neden sebep? Çalışa ediler. Qaç universitetler bar edi, bilmeyim, Patrisa Lulumbi, bilmeyim, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Bular episi çalışa edi ve azırlay edi, dünya üzerinde azırlay edi özlerine kadrlar. Bu kadrlar, elbette. Çalışmaq kerek. O kadrlarnı devlet başına ketirmek proyektlerini işlep çıqara ediler. Onıñ içün, bilesiz, mında böyle bir biz böyle bir vaziyet tübüne qaldıq. Amerika olsun, bu Ğarbiy Avropa olsun, olar onı añlamağanlarınıñ sebebi bilesiñ nede? Olarda böyle bir añlaşma, bir fikirge keldiñizmi? Okey, imzalamağa da kerekmey, centlmenskoye soglaşeniye bar böyle bir fikir, e? Oldı, olar. Amma bular añlaşmanı, añlaşmanı taktik yerinde işleteler. Olar añlaşmanı imzalağan zamanı olar bileler endi ertesi künü ne yapacağını. Bozacaqlarını, e. Misal, Çinnen aqlıñızdamı ne yapqan edi? Putin Si Szinpinen körüşip, Si Szinpin, işte, nükleer silâhlarını darqatmañız dep, böyle sanki añlaşma olğan, soñra ertesi kün Belarusqa nükleer silâhlarını keçirmek qararı alındı. Belki Si Szinpin de artıq añlağandır Putinnen iç bir añlaşma yapılması mümkün olmağanını. Amma Si Szinpin, olar çoq şeyni añlaylar, amma olar öz faydasını, bu vaziyetten öz faydasını tapmağa tırışalar. Onıñ içün ne qadar, ne qadar Amerika ve Ğarp, Avropa memleketleri, bu NATOğa kirgen memleketler ne qadar çoq bu cenkniñ etrafında netseler, o qadar çinlerge o qadar faydalı. Olar azırlanalar, çünki olar bileler, erte-keç Birleşmiş Amerika Birleşmesinen aralarında olacaq çatışmanı köz ögüne tutalar. Onıñ içün olarğa kerek vaqıt, olar o vaqıtnı işleteler, öz faydasına işletmeye tırışalar. Ya siziñ fikiriñizce, Qırımda bir ayaqlanma mümkünmi? Şimdi köremiz, çeşit türlü siz partizanlar ve ilâhre, soñra diversantlarnı qıdırmağa devam eteler, vaqıt-vaqıt anda demiryollar patlana ve ilâhre. Mına Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yaqınlaşqannen Qırımda bir ayaqlanma yüz bermesi ihtimalı barmı sizce? Gülsüm qardaşım, Qırımnı böyle vaziyette ayaqlanmasını, eger de Ukraina öz vaqtında böyle bir stsenariyni köz ögüne tutıp turıp çalışqan olsa, belkim 2014 sene de olmaz edi. Aksine, olarnıñ birinci obyekti Qırımda edi, qırımtatarlar. Aqılında, olar ep qıdıra ediler, qaysı bir dağlarda, qaysı bir ormanlarda emiş tatarlar otrâdlar azırlay, tizeler, bilmeyim bir şeyler. Biz, biz külümsireyik, velâkin o devlet politikası edi. Olar başlay ediler izlemege o yollarnı. Olar ne qadar adamlarnı qapay ediler. Biz tek on dördünci seneden soñ olıp kelgenini köz ögüne tutmağanın özünde biz biraz evelce baqsaq, bizim vaziyetimiz, o çoq qolay degil edi. Ebet. Böyle alda, böyle alda, siz bilesizmi ne vaqıt? A ne içün olar aytmaylar, iç te aqıllarına ketirmeyler? Bu Donetsk ve Lugansk, anda ayaqlanmaq fursatı bar eken. Mında, mında fursat olur edi, eger de oğa öz vaqtında azırlıqlar körülgen olsa. Ekinci cian cenkinde bu partizan-martizan degeni, bilesizmi, bu de ekseriyetnen azırlıqlar yapılğan edi. Ondan da ğayrı, tamam deende qaysı bir ştab qurulğan edi umumen ve uçaqlarnen qaysı bir yardımlar olarğa taşlay ediler ve ilâhre. O öz-özünden kelip çıqmay da, nenen çıqacaq? Plakatlarnen çıqacaqlar. Plakatlarnen çıqa bileler. Ve lâkin olar neden saqınalar? Cenk darbesine yaqın olğan regionlarda o vaziyetni başqaca baqa bileler. Olar qapalmazdan de açıqtan-açıq öldüre bileler böyle vaziyette. Onıñ içün, bilesiz, men aytayım böyle, eger de, eger de bizler añlaycaq olsaq, ne şekilinde bizim halqımız Ukrainağa nisbetten Ukrainanıñ ğalebesini yaqınlaştırıp ve oğa qol tutqanını ne şekilinde yapqanını añlaycaq olsaq, aynı zaman olar Qırımda olğanınıñ özünde ve soñ derecede Rusiyeni qabul etmegeniniñ özünde o endi yardım. Niçün degende, ruslar kene de bileler, tatarlar olarğa tayançı degil. Tatarlar olarğa dost degil ve arqadaş degil. Böyleliknen olar qaysı bir, qaysı bir öz küçlerini mecburler anavu tatarlarğa qarşı baqıp turmağa. Böyleliknen, bilesizmi, o bütün küç. Niçün bu Donetsk, Luganskide vaziyet başqaca? Qırımda başqaca. Ya, ebet farqlı, çünki etnik. Onıñ farqı neden, farqı neden ibaret? Asıl halqı, tamır halqı olğanından sebep, qırımtatar halqı. Aşkâr. Men endi, men endi aytmayım mındaqı bu Ukrainada yaşap kelgen qırımtatarlarnıñ areketini. Men endi bunı aytmayım. Dünya üzerinde, Türkiyeni aytqanda, ya Türkiyedeki, baqıñ, qırımtatarlar içün Problem yoq, olar bileler, kim duşman, kim dost, doğrumı? Ve oña köre areketler yapalar. Tırışalar, tırışalar bu Türkiye cemaatına aqiqatnı bildirtmege. Çünki manda da çoq büyük propaganda çalışa, ruslarnıñ propagandası. Ebet. A o propaganda, o propagandağa qarşı kene de bu bizim vatandaşlarımız çalışışa. Parasız, bilmeyim, mikrofonsız, böyle munasebetlerde. Amma o munasebetniñ de neticesi kene de Türkiye ruslarnen işbirlikte işbirlik yapa, velâkin o nasıl işbirlik? O Rusiyeni, Rusiyeni silâh tarafından küçleşmek işbirligi yoqtır olarda. Doğrumı? Olarda aksine, olar İqtisadiy, iqtisadiy, iqtisadiy alış-veriş işbirlikleri. Ya çünkim, ya çünkim, Domates, patlıcan ya çünkim Türkiye, Türkiye özü toqtamay azırlıq yapa. Çünkim Türkiye özü qaysı bir havf astında tura. Onıñ sıñırlarınıñ etrafındaki vaziyet olarnı mecbur ete biraz özüni öyle alıp barmağa. Türkiye siyaseti, bilesiz, Sinaver ağa, asıl da çoq laf etilmesi kerek olğan bir meseledir, çünki anda vaziyet qarışıq, amma ne yazıq ki, bizim artıq yayınımıznı yekünlemek mecburiyetindem, çünki nevbetteki yayınımız bekley. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız bizle canlı yayınğa çıqqanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle meraqlı subet biznen alıp barğanıñız içün. Ümüt etem ki, nevbetteki kere anen Türkiye siyaseti üzerinde de tafsilâtlıca laf etmek imkânımız olur. Büyükten-büyük teşekkürler. İnşallah. Sizge de teşekkürler. Bayramlar hayırlı olsun. Cümlemize. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadirov bize canlı bağda edi, sevgili arqadaşlar. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız. Körüşkence.